Do phunukgwi joto I card. Tabuk jora o area bo buso jora tei kaham khe choli tongo ebong bo jaga wngkha buso number polling center mo. Omo polling center 23, 18. Hinkhe Dotibandal o kwlaio, Dotibandal panchayat no. Tabuk jora twi chwng tabuk kisa swkang no latest update manmani, 590 ta vote casting wngkha, abo almost 50%. Total chini oro prai 1300 vote tongo. Hingke bahai mahai vote rwya sini kono ekta hamya patimung rok, machine hamya rok ma rok no. Emne puila o machine hamya wngkha, abono twi nai no vote casting start wngma bo kisa late wngkha. Hingke casting start wngmani yagulo prai 6 ghonta hai tabuk thangkha. Hingke aboni bisingo kisa misa patimung patikha. Jodi bo oro chini elakani jonogon rok joto pal pal bachaui nai abono kasumani yagulo kuno kotor hangama rok wngliya. Tei chwng nukha je oro BJP ni kisu ugro borok rok CPM ni polling agent ni je loge data collect khaimani rok kagoj rok abono segwi nai nongkhormani yagulo abono twi nai patimung patikha. Tobe khe boro dhoronor kuno ghoton ghotiliya, chwng aro oroni lukurok tei local rok abono kasana thangkani kuno oghoton wngliya. Tei tabukbo chwng tei baki je somoyo kuno oghoton wnglak, amtwi hito chwng guarantee rimaya. Tobe chwng oroni local tongnai rok jotono naio je o vote casting je bo sustho bhabe wngthok, jotono jani jani je muchungmani borok khaithok, abo chwng naio, abono chwng naikolwi tonglaio.